Ma io non piace molto di casa. Puoi mettere due? Alfredo fumera, ma io fumare. Dai, Pieve! El 24 le piaze, no? Poi dixe che pane per i suoi denti. Pane per i suoi denti. Te la prossima volta. Fino a quando? Fino al 2026? Fine 2000. Bello, bello. Fino a fine 2026. Carichi. Cesco, duro in difesa, eh. Sopra! No. Faccio la macchina. Forte. No, no, claro. Dai ragazzi, dai, su! Dai, dai! Forza, dai! Franci, Franci. Dai, Tommy, gambe. No da soli! Girala, girala! Cosa tempo è quello là? 55 blu. Bravo! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Dai, Tommaso, dai, Tommaso, dai. 32 secondi. Respira. Dai, Pieve! Dai, ragazzi, dai! Vai, Mattia! Dai, Pieve! Bravo, Tommy! Dai, Tommy, tira! Vai, vai, stai tranquillo, dai! Girala! Fatti vedere, fatti vedere! Bravo Francesco, altro che pensante. 6, 5, 4. Dai, Mattia, dai! Dai, Dani! Vai, Ricky! No. Dai, Mattia, dai! Vai, Ricky! Su, Mattia, su, Mattia! I punti? Dai, Mattia, dai! In macchina. In macchina. Xe stata lì in fondo al caldo, parché lei stava vicino ala porta. Ah, eco, forse chi è questo. Può essere. Ho capito da dove, quando era partita. Era 4. Si è collegato il telefono. Ah, sì. Spettatore in più. Dai, Pieve! Vai, Davi! Vai, Ricky! No! Damiano, non scherzare col fuoco. Siete in tre di là! Dai, Pieve! Oh, Mattia! Mattia! Deve ancora svegliarsi, eh. È ancora sotto le coperte. Dai Mattia, dai Mattia, dai, dai, dai. Dai, Tommy, va bene adesso, dai. No, blu, blu, blu. Fallo! Fallo! Duro, Francesco, duro! Dai, Pieve! Usa la testa! Oh! Blu, blu! Dai, Pieve! Forza, Pieve! Forza, Pieve! Forza, Pieve! piace, mi piace, mi piace. Sono pure fini questi qua.